kvöldið. Gott að vera komin aftur. Þessi text ótrúlega góður og hann eiginlega bara svona þema kvöldsins. Það bara allt í þessum texta. En það kór Lindakirkju undir stjórn Óskars Einarssonar sem að leiði sönginn í kvöld en þið takið að sjálfsögðu vel undir. Vers vikunar, það úr Matteusar guðspjalli og hljóðar svo: Kristur segir: Allt sem þér gjörðuð einum minna minnstu bræðra, það hafið þér gjört mér. En við skulum hefja stundina á því að signa okkur og biðja saman. Í nafni Guðs Föður, Sonar og Heilags Anda. Amen. Vertu Guð Faðir, Faðir minn, í frelsarans Jesú nafni, hönd þín leiði mig út og inn, svo allri synd ég hafni. Amen. Þá biðjum við saman miskunnarbæn. Drottinn, miskunna þú oss. Drottinn, miskunna þú oss. Kristur, miskunna þú oss. Kristur, miskunna þú oss. Drottinn, miskunna þú oss. Drottinn, miskunna þú oss. Þökkum Drottni og vegsum hann. Drottni sé vegsemd og þakkargjörð.
Svo syngjum við saman dýrðarsönginn Þig lofar, Faðir. Þá ætlar hann Valgeir að koma og lesa fyrir okkur ritningalestur, erum með mikrofón, úr fyrra Korinthubréfi. Kærleikurinn fellur aldrei úr gildi, en spádómsgáfur þær munu líða undir lok. Og tungur þær munu þagna og þekking hún mun líða undir lok. Því að þekking vor í mólum og spádómur vor í mólum. En þegar hið fullkomna kemur, líður það undir lok sem í mólum. Þegar ég var barn, talaði ég eins og barn, hugsaði eins og barn og ályktaði eins og barn. En þegar ég var orðin fulltíða, lagði ég niður barnskapinn. Nú sjáum við sem í skuggsjá í ráðgátu, en þá munum við sjá augliti til auglitis. Nú þekking mín í mólum, en þá mun ég gjörþekkja eins og ég sjálfur gjörþekktur orðinn. En nú varir trú, von og kærleikur þetta þrennt, en þeirra í kærleikurinn mestur. Þannig hljóðar hið heilaga orð. Kæra þakkir. Og þá fáum við næsta lag. Ég veit ekki hvort ég kunnið lagið, kemur textin upp á þessu lagi? Dís? Ég veit ekki. Nei, þú veist ekki. Nei, ef hann kemur ekki upp, syngjum við saman samt við lagið. Það bara ó halleluja, ó halleluja, ó halleluja. Þetta kannski erfitt fyrir ykkur, en það bara svona. Kristur kemur brátt. Þið getið sungið með í því laginu. Oh
Það má alveg klappa. En nú með þið rísa á fætur þið sem að treysta ykkur til og heyrum heila Guðspjall. Það eru Jóhannes Guðspjalli. Nú kölluðu þeir í annað sinn á mannin sem blindur hafði verið og sögðu við hann: Gef þú Guði dýrðina, við vitum að þessi maður er syndari. Hann svaraði: Ekki veit ég hvort hann er syndari, en eitt veit ég, að ég, sem var blindur, er nú sjáandi. Þá sögðu þeir við hann: Hvað gerði hann við þig? Hvernig opnaði hann augu þín? Hann svaraði þeim: Ég er búinn að segja ykkur það og þið hlustuðu ekki á það. Hví viljið þið heyra það aftur? Viljið þið líka vera lærisveinar hans? Þeir aðyrtu hann og sögðu: Þú ert lærisveinn hans, við erum lærisveinar Móse. Við vitum að Guð talaði við Móse, en við vitum ekki hvaðan þessi maður er. Maðurinn svaraði þeim: Þetta er furðulegt, að þið vitið ekki hvaðan hann er, og þó opnaði hann augu mín. Við vitum að Guð heyrir ekki bænir syndara, hann bænheyrir hvern hann sem er guðrækinn og fer að Guðs vilja. Frá aldaöðli hefur ekki heyrst að nokkur hafi gert þann sjáandi sem blindur var borinn. Ef þessi maður væri ekki frá Guði, gæti hann ekkert gert. Þeir svöruðu honum: Þú ert syndum vafinn frá fæðingu og ætlar að kenna okkur. Og þeir ráku hann út. Jesús heyrði að þeir hefðu rekið hann út. Hann fann hann og sagði við hann: Trúir þú á mannssoninn? Hinn svaraði: Herra, hver er sá að ég megi trúa á hann? Jesús sagði við hann: Þú hefur séð hann. Hann er sá sem nú er að tala við þig. En hann sagði: Ég trúi Drottinn, og féll fram fyrir honum. Og Jesús sagði: Til dóms er ég komin í þennan heim, til þess að blindir sjái og sjáandi verði blindir. Þetta heyrðu þeir farísear sem með honum voru og spurðu: Erum við þá líka blindir? En Jesús sagði við þá: Ef þið væru blindir væru þið án sakar, en nú segist þið vera sjáandi og því varir sök ykkar. Og þannig hljóðar hið heilaga Guðspjall. Við skulum standa áfram og játa saman trúna okkar. Kannski kemur hún á vegginn og kannski ekki. Það kemur ljós. Ég trúi á Guð, Föður almáttugan, skapara himins og jarðar. Ég trúi á Jesú Krist, hans einkason, Drottinn vorn, sem getinn er af heilögum anda, fæddur af Maríu mey, píndur á dögum Pontíusar Pílatusar, krossfestur, dáinn og grafinn. Steig niður til heljar, reis á þriðja degi aftur upp frá dauðum, steig upp til himna, situr við hægri hönd Guðs Föður almáttugs og mun þaðan koma að dæma lifendur og dauða. Ég trúi á heilagan anda, heilaga almenna kirkju, samfélagi heilagra, fyrirgefningu syndana, upprissu mannsins og eilíft líf. Amen.
sem að veitum öll sá. Og ef hjarta þitt þjakað, hann þerrar sér hvert tár. Og í stöðugt ég fæ staðist, og styrk þú veitir mér. Ég örugg því að eitt víst, ég í höndum þér. Með Jesú ég fæ staðist, því Jesús bjargar mér. Ég örugg elsku frelsari, ég í höndum þér. Stöðugt ég fæ staðist, og styrk þú veitir mér. Ég örugg því að eitt víst, ég í höndum þér. Með Jesú ég fæ staðist, því Jesús bjargar mér. Ég örugg elsku frelsari, ég í höndum þér. Ég í höndum þér. Ég í höndum þér. Ég í Náð sé með okkur öllum og friður frá Guði Föður og Drottni Jesú Kristi. Í Guðspjalli dagsins heyrðum við þegar Jesús læknaði blindamannin. Hann eignaðist við það trú og sagði öðrum frá. Sumir tóku á móti boðskapnum, en ekki allir. Farisæarnir voru tregir til og ég get alveg sett mig í þeirra spor. Ég hafði heyrt fullt Jesú og ég trúði alltaf á Guð og bað bæna mínar þegar ég var yngri, en hann var einhvern veginn fjarlægur í mínum huga. En ég get líka sett mig í spor blindamannsins sem Jesús læknaði og mér langar að segja ykkur betur frá því. Og sum ykkar hafi heyrt þessa sögu áður, en aðrir ekki. Og það er þess vegna sem ég reyni að segja reglulega frá, af því að ég held bara að sé gott sem flestir fá að heyra bara kærleika Guðs og hann er raunverulegur og hann er með okkur. Og mér sjálfur finnst gott að heyra vitnisburði, þannig að já, það var þannig að þegar ég var 19 ára, þá ákvað ég að fara með vinum mínum til Grundarfjarðar yfir áramótin. Og við vorum á gömlum Suzuki Swift og þegar við vorum bara að renna í hlað, vorum bara beygin inn á Grundarfjörð og lentum að hálkubletti. Og við runnum yfir á öfugan vegarhelming og þá vildi ekki betur til en það kom vörubíll á móti. Og við skullum á vörubílnum og bíllinn okkar snerist bara hring eftir hring og skall ítrekað utan vörubílnum og endaði svo að lokum undir tengivagnum. Og ég slasaðist alvarlega og flutt meðvitundarlaus sjúkrabíl í bæinn. Og ég var meðvitundarlaus í 2 sólarhringa. Og svo vaknaði ég á nýársdag, bara ný manneskja. Það var allt breytt. Vinstri hlið líkamans var alveg lömuð frá toppi til táar og sjónsviðið skaddast þannig að ég var blind á báðum augum til vinstri, sá bara hérna megin. Minnið var mjög skaddað, sérstaklega skammtímaminnið.
Ég spurði á hverjum degi í viku hvort það væri gamlárskvöld í kvöld og ég hélt að vinkonu mín væri í stríðinu í Víetnam og ég var ekki alveg viss hvort ég væri 9 ára eða 16 ára. Og það verið teknar myndir af höfðinu og þær sýndu skaða á 4 stöðum í heilanum, meðal annars inn í heilastofninum. Og svo var töluverður skaði sem sást ekki á myndum, bara að slitnað ykkur á milli taugafruma. Það var sem sagt vegna þess að ég skall ítrekað utan í hurðarkarminn þegar við skullum á bílnum og sem gerði það verkum, sagði læknirinn, að heilinn snerist næstum því hring inn í höfuðkúpunni og þá teygðist á öllu og slitnaði og svona. Þannig að ég fekk sem sagt dreifðan heilaskaða. Ég lá á Borgarspítalanum í 2 vikur og svo fór ég inn á Grensásdeild í endurhæfingu í hálft ár. Þar var ég í sjúkraþjálfun, bara að læra að ganga og æfa jafnvægið. Iðjuþjálfun, þar sem ég var að æfa með að púsla með vinstri hendi og bara æfa mig aftur að gera allt þetta daglega sem okkur finnst svo sjálfsagt. Að snúa peysunni rétt. Iðjuþjálfun þurfti að minna mig á það daglega, að því ég gleymdi því allt aftur. Snúa peysunni rétt, setja tagl í hárið og læra aftur að setja mig maskara eða, þú veist, já, bara gera allt þetta daglega. Og svo var ég í tíma hjá taugasálfræðingi sem var að meta skaðann og hjá talmeinafræðingi þar sem ég æfði mig að lesa, var í lestrabókum fyrir börn. Ég heiti Lestu betur og Lestu nú. En nokkrum vikum eftir slysið þá kom predikari frá Nígeríu til landsins og hann var með svona lækningasamkomu í Fíladelfíu. Og vinkona mömmu sem mjög trúuð, hún hringdi í mömmu og hvatti hann til að fara með mig á samkomuna. Og ég var ekki alveg til í það fyrst, því mér fannst þetta eitthvað hálf hallærislegt. En svo ákvað ég að fara ef að vinkona mín vildi koma með. Og vinkona mín samþykkti það og við fórum 3 saman á samkomuna. Og ef við komum inn í Fíladelfíu þá stóri salurinn og hann var alveg fullur. Svo var opinn í svona hliðasal og við fengum sæti inn í svona hliðasal. Svo steig predikarinn á svið og taldi upp 10 manneskjur sem áttu að koma að sviðinu. Og það var kona með krabbamein í móðurlífi, man ég, maður með eitthvað mein og svo hélt hann áfram að telja og svo sagði hann, það er ung kona hérna með eitthvað mikið að sjóninni, sérstaklega vinstra megin. Og enginn stóð upp, þannig að mamma dreif mig á fætur og studdi mig upp á sviðinu. Svo tók hann okkur 1 í einu upp á svið og bað fyrir okkur. Og það var allt sem sagt túlkað, því þetta var á ensku og sýnt svona á skjávarpa. Og svo kom að mér og ég fór upp á svið og maðurinn spurði hvað væri að. Og ég sagði hann það, ég hefði fengið heilaskaða í bílslysi og sæi ekkert til vinstri. Og hann bað fyrir mér og sagði mér svo að horfa á míkrafóninn sem hann hélt svona beint fyrir fram á mig. Svo hreyfði hann fingurna í kringum míkrafóninn og ég átti að segja þegar ég sagði hreyfingu. Og ég sá allt hérna með bara já, en leið hann var komin inn á vinstra sjónsvið þá sá ég ekkert. Þannig hann hélt áfram að biðja fyrir mér og hélt áfram að hreyfa puttana. Svo allt í einu heyri ég bara svona eins og salurinn taki andköf, bara og ég spurði hann hvað hefði gerst og þá sagði hann áðan var ég hérna og þú sagði nei, en nú var ég hérna og þú sagði já. Og ég bað hann að gera þetta aftur og allt í góðu og ég var svolítið svona óörugg og ringluð þarna upp á sviði. En hann sagði að Guð væri byrjaður að lækna mig. En lækningin tæki tíma því það væri mikið að. En nú ég bara að halda fast í lækninguna og biðja Guð styrk á hverjum degi af því að Guð trúfastur og hann klárar það sem hann byrjar á. Og á þessum tíma, náttúrulega bara nokkrum vikum eftir slysið, þá var ég ennþá svolítið svona 9 ára. Og þarna var fullorðinn maður sem sagði þetta, þannig að ég trúði því bara. Og mamma myndi mig svo á hverjum degi. En eftir samkomuna þá var þetta einhvern veginn raunverulegra. Af því að þegar við vorum að keyra niður þá satt ég fram í
þá sá ég ekkert mömmu eða neitt, ég sá bara út gluggann farþegamegin, hægra megin. En eftir samkomuna og settist inn í bíl og ég sá alveg hérna og ég sá stýrið og sá móta fyrir lærunum á mömmu. Svo stutt eftir það fór ég til augnlæknis aftur og hann staðfesti það að sjónsviðið hefði opnast 25% eða nægilega mikið til að ég mætti keyra bíl þegar ég væri búin að jafna mig betur. En hann hafði áður sagt að þetta væri varanlegur skaði af því að mesti batinn fyrstu vikunar og það hefði ekki orðið neitt bati. Þannig að hann taldi að ég gæti aldrei keyrt bíl aftur. En allavega ári eftir slysið þá var ég kölluð aftur inn á Grensás í endur mat og það talað að ári eftir slys þá eigi 90% batans að vera komin. Sem sagt litla líkur á miklu meiri bat eftir það. Og ég fór í alls konar próf og niðurstaðan á matinu, hún var sú að skammtímaminni var enn mjög lélegt og ég ætti alltaf eftir að eiga erfitt með nám og ég myndi ekki ráða við háskólanám og óvíst rauninni hvort ég myndi ná að fóta mig aftur í samfélaginu. Án aðstoðar. En það var lán í óláni og þegar ég fekk þessar niðurstöður þá var skammtímaminnið ennþá mjög lélegt. Þannig að ég var fljót að gleyma þessu. Og ég hélt bara áfram, mamma myndi mig alltaf á það, Guð ætlar að klára að lækna þig. Þannig ég hélt bara áfram. Og eins og predikarinn sagði, þá Guð trúfastur og hann klárar það sem hann byrjar á. Ég hef náð að fóta mig bara alveg ágætlega í lífinu. Ég á fjölskyldu og mann og börn og barnabörn og ég lauk 5 ára háskólanámi með fyrstu einkunn og eins og við vitið þá starfa ég sem prestur. En Guðs orð lofar okkur því að hann muni mæta okkur ef við biðjum. Og hann mætir okkur á þann hátt sem við þurfum. Jesús, hann olli ekki slysinu sem ég lenti í. En hann læknaði mig. Og hann fullvissaði mig að hann raunverulegur. Og ég get leitað til hans. Og ég ekki að segja að ég myndi nenna gangi í gegnum þetta allt aftur, en ég myndi heldur ekki vilja sleppa þessari lífsreynslu. Af því að hún færði mig nær Jesú og leiddi mig á þann stað sem ég í dag. Þannig ef við hleypum Jesú inn í aðstæður okkur, sama hversu vonlausar þær líta út fyrir að vera, þá getur hann látið eitthvað gott koma út úr þeim. Þannig ég ætla að ljúka þessu með því að lesa uppáhaldsljóðið mitt sem hefur margoft gefið mér styrk í gegnum árin og heitir Loforð Guðs. Ég aldrei hefur lofað að brautin sé bein og blómskrytir blómstígar alla leið heim. Ég get ekki lofað þér gleði án sorgar á göngunni með mér til himinsins borgar. En ég get lofað þér aðstoð og styrk og alltaf því ljós þó að brautin sé myrk og leita því hugan að lofa því hef að leiða því sjálfur hvert einasta skref. Dýr sé Guði föður og syni og heilögum anda, svo sem var í upphafi, og verður aldir alda. Amen. Þá fáum við að heyra Amazing Grace.
bænastund hjá okkur en við höfum þann háttina á að við eigum bara hvert og eitt hljóðastund með Guði á meðan að kórinn syngur bænasálm. En ég vil benda líka á altarið, hérna bænaaltarið aftast. Þar getið skrifað niður bænarefni á miða og stungið í raufina og það er beðið fyrir öllum bænarefnum hérna á 5. mótnum. Og svo getið þið kveikt á kerti líka fyrir bænarefnunum. Drottinn minn til himinn hæða, huga mínum beindu nú, lofstír helgra lífsins fræða, lát mig tign í sannri hvert mitt já sé lof og tjáning lífsins á ég stærstu von sé í hverri þraut og þjáning þyrni kringdan Guðs mín son. Mikli læknir lífsins meina, ljúfi Jesú dýr sé þér, vísa mér á veginn eina, vertu ljós í hjarta mér, ljós sem vermir, ljós sem nærir, ljós sem hugar myrkrið flýr, ljós sem sprengir lífsins bærir, ljós sem harm í gleði snýr. Lát mig meðan lífið greinist, lofa náð og kærleik þín, gefa stöðugt á mig reynist, rétt mér hendi Jesús minn, þín við náða sterkast afinn, styrkur ég á fætur rís. Síðan mun ég miskunn vaðinn mæta þér í paradís. Góði Guð, ég þakka þér fyrir að þú heyrir bænir okkar. Þakka þér fyrir að þú berð umhyggju fyrir okkur og vilt ganga með okkur í gegnum lífið. Viltu mæta hverju og ein okkar sem erum hér í kvöld á þann hátt sem við þurfum. Og við biðjum einnig fyrir þeim bænarefnum sem hafa borist okkur í Lindakirkju. Við biðjum fyrir þeim sem glíma við sjúkdóma, sorg, fjárhagsáhyggjur og einsemd. Og allar bænir okkar felum í bænir sem að þú kendir og við biðjum saman. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomið þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vort daglegt brauð og fyrirgef oss vorar skuldir,
svo sem vér og fyrirgefum vorum skuldinautum. Eigi leið oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt er ríkið, mátturinn og dýrðin að eilífu. Amen. Og þá fer að líða lokum hjá okkur, en við höfum samt eftir að fá að heyra loka lagið, en þið sem treyst ykkur til með rísa á fætur og þykja blessun Drottins. Drottin blessi þig og varveiti þig. Drottin láti sína ásjónu lýsa yfir þig og sé þér náðugur. Drottin upplifti sína augliti yfir þig og gefi þér frið. Jesú blessaða nafni. Amen. Svo megið annarkvort standa áfram eða fá okkur sæti. Það var frábært hjá Dís áðan, ég verð bara að segja það. Ég er búin að heyra hana vitnisburð áður og hann snertir alltaf við mér. Hún er kollnungur og afmæli í gær meira að segja, við viljum ekki að syngja samt fyrir hana. En svolítið merkilegt, ég var búin að velja lögin áður en ég vissi hvað hann ætlaði að tala um. Og fyrsta lagi sem kom upp í huga mér var Þökk þig Guð. Hann læknar sjúka, gefur sjón þeim blinda og svo kom þessi vitnisburður í dag og stálu magna. Og það er ekki hægt að enda öðru sinni með lagið Let the Church Say Amen. Það er bara nú segjum við öll Amen. Þið megið syngja með þið treyst ykkur en annars þá erum við alveg fullfærum að syngja þetta fyrir ykkur samt. En þið megið gert að syngja ykkur langur til, að sjálfsögðu. Let the church say amen. Let the church say amen. God has spoken. Let the church say amen. Whatever he says, from the healing of your body to the raising of the dead, no matter how you feel it or how your word is reeling, battle on through the night, 'cause you're gonna witness heaven and the burning, oh, standing at the Red Sea. Continue to say, 'cause your help is on the way. Why God has spoken, I heard him. Let the church lift your hands wherever you are and let the church. Let the church say, God has spoken. Hallelujah. Let the church. Oh,
spite of what the devil does. No, you got a word that has come from above. It must be what you say. So open your mouth and say I'm in today. 'Cause God, I heard him when he said it. Let the church. Oh, you and you and you say, from the deacon, from the mothers, all of the sisters, all of the brothers say, oh my, let the church. Hey, hey, God said it. You can say, rearrange. I believe God said that settle let the church, let the church. Lift your hands, lift your heart, lift your voice. God said it, and I believe it. God has spoken. Let the church say, let the church say, God has spoken. God has spoken. I feel it in my spirit. Oh, oh, oh. Everybody all over the world, let the believers say, Gott að enda svona. En þá segi ég bara förum í friði og þjónum drottni með gleði. Takk.